ya atakpa meto mi doa ya lo mi doa ya gbogbo peweve kaka ba ho abloria le abloria be ho me adede ke jijo popo ye jiro jijo popo ikaka nya so agbe to bi bo digan ni po jijo nkeke ton santon ya nyo mo mi ndo asio aklara po de ka mi ame pe mane aso sizo so ko nípa so plan ko paya nípa ya santon ke le ton e po la lo me ali lo la lo me no po no jo la tere ni no po no jo la wu po ni o la wu parfum ni kaka keke ton nkeke ton go agbeye mi be mi aya si me ye nyam le ipa o podo la fini e de funa mu to e tira me nya nkukulu fifi je ya emi gbele nti e wa to koko mu to ku to koko mu yo bo wa odo na o wo nde pepe na ọ̀pọ̀tọ̀pọ̀ wa ba koko mu so yi ka ma dókítà keke gbo akoko mu wa odo na epo me dókítà de kuku o se ngodo le temo nebe na ngodo le temo ma de e mu si ka so fi kuku hodi e kuro podo na keke to e so so ji ko be to bu nya na ji ko mo be ji jo popo de no na mi ame imo na tani mi aroke wa e fu e tira mi e ku podo na keke to so yi ma o do mu odo na mo ka me so aba koko nkwa ebe ngodo le te dókítà mi le ngodo le te ma se sense de ma de si ma sin leke pa so vi je o de vi apata ku da me ma pata so ji kuku to kun keke to gbegble yan baba de na mi kembo le de kebe avant me a mi se na be na obe avant to me kento dengbe na avant ni pa Augustino de Souza eyewa nkan to eve wo le avant me egbegbe be nko e wo nulo mo sun won be ke we so ko savo ko be ga keke ebe kaka ne to gba lo be ga lavoa e la blood ape ele yanya o nto no be fifi gen ne si va gbo fifi gen o le pokaro de be never we troya fifi gen ne si va gbo mo ona konta ke gbo gba yo ne le America ku jama odo adede e va gbo we tro eva suza home le jaba wa konta ye enu adi chiririri ipo obere be agba ba fifi je eme ye mi so avodo le ye mi joga poro emi pata me ke ma avda mi jo fifi je pa o gbegudu vo kle e gba jo we tro suza odo ne teni gbanto e mo obe di abroda be hohonya abroda so edo kure akọ abroda eku ke ngbe mi ho abroda ni se so do ho mi ho abroda o nde pepe ke ngbo hodi ke me ba me a eku ke ngbe mi la ho abroda mi so wla do juko alo mi so wla ro duko impote dare e ga popo me mi sebe alo bon mi agbevio mi va le sebe mi vone yovo sebe eku ala to ho abroda ola ba to le mi asi entiamuko ena mi pote mi won de pepe mu ko la wo de pepe vo ke ngbo ke mi va de gbe pa be ku lo ne o se be ku pa lo sehun anya be ku menya yo pisia mi de be to be nyameko nyabe kuwa ni ipo jidu ya lo wa mi npo jidu ya kaka so yi emo wa tepe kem le ja no kumi awo do kumi afio mi adamu do wa e ya ve mi vile kan kemi po jidu ba brother esu mi asi pewevi son ye nyesia ele mo po na blodesia eva to mi keke de ka o ma wulo lo to eva to mi keke de ka o ma wulo lo to akpe le ablore kembo mi la ko ablore a amedo togo ba planga amedo pa nyabe de nigba be ha de kinto no ayiro kembo e o so enu anene yo pa ha chan no o tele pe da do oyan tutu gba planga se gbe mi o de mi ba planga le ja koko won yi ti da de kaje jo ti ko yo zen yo gba le ja planga won le to go
Kembo baba planga bomi. Kame kene mi le onu wo pata to kara bi lele. Amedo le lo be o le gbebe nu amajo. Amedo le lo be nu ke majo. Eji o le kaka. Ya ta pe ba yiti. Funa ya bobo adile bu ablode valu ablode. Ablode won mi adu e bazan. Fie mi la po holo. Fie mi la pa zipelo. Azikpe mu le giro mo. Edo to azikpe mu lo. Edron mu lo. Nde pepe mu lo. Efioke kula ne khonyi so a. Sans vie. Eye pazikpe ne siva. Pour plan. Pata. Kawamia eton le benebe e hotutu. Ye na ye mi da sa bloda dada pv yo me ken gbe mi ma bi. E homu le na mo la va zemo. Ye be so bloda kwa hotu ye be do nko le be le beni oyoni. Bloda be kwa ba sa mo le beni oyoni. Le jijo popo bakudo vetogo ra bloda be ngbodo me a. Jijo am jijio. Yen gbeglebe ameboa kutu gare po mi yin lo mu jina ni ne ha zo a ma o ma so e no chon a blood ho ke mi lawo ye jijo popo la nu emi ye mi la foro ntia ye yin ku de to ba oni o ho gago o ku de ta ni in se vivi ne ndi pepe ya yen gba yan to be nu wala gba ba to le ti here dem be ye ma na pare ka ne duaye yen gba ja o politique gba beto wo kaka so ro ko sa vo gan ke ni pota ni o wa be ye ma gba wo gan ke ne nse nko ne yen si to wa o se vodu le lo le considera won gbe que mi sebe nene apeto Sylvanus Olympio ngba valo wa bobe de tuari church ho memle lo eswan ga me son ye la gbe mu ko ele muturo ho me mi le pa bobo kaka nkeke to le kwa mi o so mi nya ba yen le go mbe yen tela ipo tepe avant que ni won di silva la sin fi se lopo ele ma mi agbe gbi mi la da pe na o ni no sada gbi ye mi la da pe na e yo ko silva ni o ni no a edo ame to bo wa do e ka ke won so po radua adela nipa pe sadua yi omulo egbi pe ebe kokwe ehun epo ebe awani iye na yo kokwe so ya gwe le ebe didi megbe ade de ko di do ko wo tun ando o midi la ne ho nke agwe ami yi ni don kaka nke kuto mu to va to go to pe mu vale ke bo no va vide nto jobia o disi du protone ni a o wo o te wo ko no e po nya nyam ka mi to fi fe po a o mu so mi do un subo tepe o in po un subo tepe yem gbonbe yen jina be ma po un po subo no mu ke ntande po no po e nyam so e bo ta mi be ma ba no agbe kaka ma ba kan se un so enti o mu ne no a ma na so e la nro gbogbo to do ma mi na nke ne gbo pa ma no gbon ade pepe ne la no nro do ma mi na ko va fi shawo ma po ma ho da de no ne ma po mpo ne munyo be ma na gbe kaka na we le bia kaka to tro de la va vo pa ne mu potende pepe lo susu de dado enti ne be ma po mpo subwa aje dada te va to le mi o ye o gbe la fi la be me ke to nya no nya mu le te po wa enyi le mia ba pa di senyon nene ko avant mani mi o de ka ko avant senyon nene o de nya to do gbale asi meka ko amole o ba mo subo do ko no ba mo do ko to ameko no no ke be nko mi office no comfort ajrevo mama kai ga rosa papa enwa ni amede je nko no fifi tevi pa bayi eye to na hanemi eye pa na hanemi eyo pata mi dava do nkeke ko apeto grinis ki o ba ho azipea kaka bayi klebe dajo ba nani ko to de kemi no enu o mero
nyanyem gogo nyama daji no fifi nyam gogo nsena wankoi mbe nyama gba politique ko bo son ku so do nku tepe a o son ku ka do nku tepe o wa to wa po baji wa to ko ladu yo la po e yo baji enti nyanyem gogo busiki anya enya va do to gbe enya le jala o gogo me ne to yi nyam gogo me won to nyama po abe do pede po